the Cradle's in Vorkuta, the Pantheon will have that base well defended. We'll approach at low altitude, land a few miles out. The next phase is all you, Sev. So, hike to the base perimeter for infiltration. After that, find the Pantheon uniform to blend in. No problem. Right up your alley. Once inside, scout out the base. We need to know what defenses they have and whether there's anything you can do to weaken them. The saboteur. I think I might enjoy this. Once their defenses are down, the rest of us can move in. Then we'll need to find and secure the cradle. You ready for this? Let me at them. سلام، سلام، وش اتکگ یکے دگہ چہ مئے نوکیں ویڈیو ہم چہ پارت ہفتم بلیک اوپس 6 ءَ۔ پیسر چی کہ یہ پارت ہم ما ہم دگہ بگندیں، اگر تازہ منی ویڈیو گندگی، ویڈیو لائک کنے، کامنٹ پلے مئے واسطہ۔ اگر شما منی ویڈیو پسند ہیں، چہ پسند ہیں، مئے کانال یوٹیوب اگر سبسکرائب کنے۔ بعد یک پیج تے انسٹا ہمارا ہستیں، آ پیج ہم تونے فالو کنے کہ ویڈیو جدیدی ایر کنے، اودا صحیح بے۔ بریں کہ یہ پارت ہم ہم دگہ بگندیں۔ He's finally back. They'll need to refuel and load up again ASAP. خلاصہ کہ شمے لائک و کامنٹ و ہما فالو و سبسکرائب کنگ حمایتی و دلگرمی مئے واسطہ کہ تونیں ویڈیو های بہتر، گیم پلے های بہتر ایر کنیں۔ ایشانی چی کو؟ روگش گداں آور کنگ، آو گپتن تی۔ بریں کہ About to engage in a little reconnaissance. We're all ears over here. I see their SAM site. Looks loaded. You thinking about سام سائٹ آمادہ۔ Perhaps. Or I could sabotage their unloaded warheads. Convince them to swap out. If you can find someone to do it for you. سر جنگی لود نشده ایشی۔ It's a possibility. گزینه هم بررسی کنیم. این چیه؟ An attack helicopter landed in the gated area below. جنگی ایشی۔ Might be able to place a charge on it. If you can get that close. And they're about to service it. Wonder if I could meddle with the fuel supply. بگن و سوختگیری۔ You can add some water to it. There's a security station. نتونه کم که آپ قاطی سوختی بکنه، چیز سکیورٹی و این چی هسته۔ Any other options? Probably. آپشن بعدی هم اشه۔ Something to exploit. چیزی که شتونه منفجر بکنه. خب، یہ چیه؟ رادار۔ They have a very impressive radar dish. رادار dish. We need to do something about that. Could just plant a charge on the dish. Or take out its power supply. It must be connected to a generator. Any other options? آپشن دیگه شنبه. Someone's stationed behind the security window there. A chat could be in order. Once you neutralize all three, we'll be good to go. ادا باید برو منفجر کنم. ادا، ادا و ادا. And Sev, keep an eye out for the cradle. بریم تو کارش. It's somewhere on that base. آنی ما بروشی اول سر این کجا رو؟ Just have to work my magic on this lock. Morning. Good morning, buddy. Not for me, it isn't. Can't wait to get out of here. صبح بخیر گوشی منی واسطہ نہیں۔ اون تنو چیزا چیزا در بیایا۔ What's up? What's up, buddy? سلام احوال پرسی ہم کنگی نہیں۔ ہمشانی گوت گورا کتن کس پجے نیاری۔ ارا بند۔ یکی سے واب ادا۔ تر نہ جان بڑی تپنگ منا لازم ہے۔ یکی سر توک خالی کت شر۔ These may come in handy for وسوسه کنه، یکی خالی کنه سر توکی۔ بلے فعلاً علامتی جنی۔ ٹائم کن۔ او، تفنگ۔ Could plant this on one of the defenses. کجا روگے تو؟ انگو میں لازم ہے جنا۔ We shouldn't leave this body lying around. بادی چست کا سوچ تک کسی نے اتکا۔ آیان منی جتگا۔ I could use more of these. استو اسلحہ نی ایر کہ ایر نہ کنگ اسلحہ ہو۔ Another day in paradise. بلے۔ بمر۔ ایت۔ ہچ نبیدہ۔ خب، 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 بریں، چریں۔ Water. Water. This would do some damage if it somehow made it into the chopper's fuel. ہاں، آپ گپتن تی بو۔ او من چی، چاو گلے گوں بہتر۔ ہما ہیلی کاپٹر سوختوک ریسے توکا۔ Signal detected. او، ادا ایشاں راہ است۔ من اینگو دی کار نے برو رادار، منفجر کن رادار کجا ایش دے۔ Their radar will be useless junk without رادار power. ترکینیم۔ Planted explosives on the radar's power box. خب، بریم۔ They'll never see us coming. Now for the helo and that SAM site. Whichever you want next. Hello SAM site دوشنی چیکا۔ ما آئی ءَ بجنیں متوجہ بی۔ شی کہ حال نہ، برو برزا۔ شنگ رسد کنگ مئے دور بری من بگنداں۔ منا اتکی دیگه۔ آن دیتی تی من۔ اے واقعاً کورے کہ من نگندگی۔ چی ایش گونا چنان او؟ بیا، بیا اینگو۔ آہاں کہ اود مشغول انت، تو بیا اینگو، من ترا جناں ہمیدا۔ بیا، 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 بیا۔ اے میر۔ وشے تو پنگی چی گوں بھائی۔ بلے من ادا کل تے گیشتر لازم نہیں۔ All clear. Copy that. Don't let your guard down. چون بمے۔ اوف، اسنائپرے۔ چی دیگہ نی موبائل کت نہ کنے چی گراں۔ اور بریم۔ تم ساید بگر، تم ساید نہ کچھ۔ Charge set on the SAM site. Nice. Now you just gotta clip their wings. اودن ہیلیکاپٹر نیمگا۔ Go hit the helo, Sev. روانی ہیلو نیمگا سب کتو۔ چی؟ سر جنگی ہیں وا۔ او، کسے دے۔ ایر شنا۔ او کلام، ہات، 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 کچ برو۔ اے میرے یار۔ سر داریں۔ خب، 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 کجا بریم؟ ایشاں یکے ادا ترگیں، اے درو دشمن لعنتی وا۔ کی ادا جالا آیاں ہست کناں سکا۔ جالے گرم۔ والیشن۔ یہ ہدایت کو تو۔ Show me yourself. دے احساس کناں انگا باید گیشتر ببنت۔ چوچا؟ کہ دا ستارہ برابر اش دائر نہ۔ ای خدا۔ ہمے ٹیم بیا تو چشای۔ خب۔ ترا آئی دور بجن، بے پدا ہمے داتا بجن آنی۔ دیر دور جنگیں لعنتی۔ اڑے، جنازہ تو کپتو۔ بری آنگو تو چہ نہیں تو جان دمے۔ ادا کپ، جان دور دے۔ دل سوک کے دے بری دے۔ بیا گم شو دیگه۔ یا خدا۔ Use silence weapon. شی یک اسلحہ استفادہ کن کہ سر صدا مکن۔ بے صدا بی بی۔ نہ ایشی۔ خبر کہ دیما اوشتی۔ Come out. I heard a noise. برو، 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 برو۔ اگہ مان گرے، اگہ ما گندی من، میں چی پلانٹ کناں شر۔ How about C4 right on the chopper? Direct and effective. اے واقعا نگندی مش دیما اوشتاتگاں۔ Okay, Marshal. I've rigged this helicopter to blow. All right, I like it. That's all of the targets. And no sign of the weapon. They gotta have a security station. You might be able to use the camera feed inside to locate the weapon. Then we fly in guns blazing. من کجا باید بروں؟ بروں اودا؟ تبے من کلتا من بدے۔ لیٹ اینگل۔ سن سمجھین نا۔ اور برے۔ اڑے بلے ہمدا چو پلے نیست بلے آئیں۔ اے دمان نہ باید بگنداں کپوٹیں۔ Come on, Sev. Clock's ticking. اوکے، دلا دار۔ We need you to locate the cradle. Seeing increased activity over here. Be extra cautious. Great advice. خب، چی کنانی؟ I'm on the security tower. Access. Stand by. It's locked with another cipher. خب، 0826۔ 0P 8N 2N 6 OM 0143 0143۔ I'm in. خب، اے دوربین کہ نئے، اے ہم کہ نئے۔ چی رندانی ما باید ببرم؟ Yesterday morning, Commander. ہاں، اِشے۔ Time? Yes, the risk of contempt. I will determine the risks. اے چی چستی کو؟ ہاں، آئی جتگ ایشی باڈی چست کو تو جالا کے۔ اے، ہما جنک کیوں ہوا؟ We've done what we came here to do. The weapon has shipped. Now we evacuate before the CIA or the Soviets learn we're here. Clear enough? Yes, ma'am. Things have been quiet around here, but I don't expect that to last much longer. Come with me. کجا شت؟ رندی بر دوربین بعدی۔ Bad news, Marshal. خبر بدی دئیگیں۔ They moved the weapon. Harrow confirmed it herself. اسلحہ گوشی کشتہ برگ انتی، جاگہ کنگ۔ Now? Just saw her on the security feed. In some lab, probably underground. Jesus. All right, new plan. We're not leaving empty-handed. We wreck this place, grab Harrow unharmed. I've got a few questions. اچھا، حملے کنگ ہم۔ Moving out now. برین تو کار حملے نہیں۔ Time to take that radar offline. My pleasure. ترکینے جی۔ برو گنوک، رادار ترکین۔ رادار جنراتور ارتہ ترکین۔ Bitch, don't tell me we blew a fuse. Arcus 1, we've got aircraft to the northeast, fast approach. You got this? شمال ایست، شرقی پیداگیں چی۔ بچہ، ادان چہ۔ اے، منا گونی؟ کجا؟ Let 'em have it, Kate. Taz, we're approaching the base. How's it going down there? Moving to the rendezvous point. I think I know the way to Harrow. That's what I want to hear. Firing missiles. Watch out! چه خفن۔ SAMs and helicopter incoming. سام ہیلیکاپٹر دوئیں اشی پیداگاں۔ جان، ہما موشک تک ما مچی گیر کتگ تا۔ Need you to get rid of this bird. درو پلانٹ کتگ ما شما واسطہ۔ شما مار کنے؟ All arms fire. Got shooters below, Kate. Take 'em out. تو جنگا۔ RPGs below. Rough shot. Tear 'em up. RPG من نیلا ما بجنا۔ پیداگ RPG۔ Threat to the courtyard. Take 'em out. تو جنگے۔ ایک ظاہر نہ بیگیں لعنتی۔ That's our roof to the left, the skylight. Felix, take us over. Hey, bunch of guys there. Clear 'em out. جنگے دے۔ Good job. Let's go down. Case, after me. Adler, you follow Case. دیر کپگانی روگن جالا بھائی۔ اور بریں۔ Right behind you, Case. اور بریں۔ بچہ، نو ایر کپے۔ Nothing, Tommy. Get you some help. The way underground on the other side of the base. وای، نمو۔ Lead the way. من چون تپنگ لوٹاں؟ چی؟ Push forward. What? یہ لانچ نہ ہے، دور دے گا۔ اچھا، تچ۔ پشتا نانچک، دیما نانچک، لعنتیاں۔ اے، اے۔ ارے بمر تو چی اسے وسطا؟ نی مشوار دیتا۔ کجے تو؟ کپتا وانگا تیر جنان تی۔ This way. Spotted one. چہ خشاب کم میں اون تپنگ، چرا نشان تپنگ بہتر نے؟ او تو بلے ہست دیم شر تپنگ۔ Outside. Let's move. خوب، خوب، خوب۔ ما اسلحہ شوقین رند ترگنگ گیر نیارت، بس اسنائپر زیرم۔ او، ہاں، اسنائپر آیا نہیں آستے۔ ظاہر بے، ظاہر بے۔ بیا، ہاں جنے۔ خودی؟ او۔ اڑے آواز کا خشابا۔ تو نہ مرتگے؟ Down. Reloading. Get down. کجا باید برو؟ خودی ہے۔ ادے ہم پورے ایر، ہاں۔ نفری ہے۔ اے چی وسط ہے؟ تیرو بیری۔ ہاں؟ اے، در آنے بند بی۔ آنے میں گندے چی شمارا۔ اینچو ادا مہمات یک تو گڑا فلیں جنگی لگی ہم۔ بور برین۔ Felix, you're breaking up. Can you hear me? I can hear you just fine. Jane, what the fuck? What are you doing? Lay your weapons down. I can get you and the others out of here, Troy. اصلا اشکتا۔ وتی اسلحہ جال کنے۔ On you, Case. یک کنتی اسلحہ۔ On you, Case. ما چی کنن؟ Equipment assign. چی چی؟ برے منی ہمیشہ۔ Pantheon ahead. Got your six. ایشاں گوں چی کا مار وار کتگ نارنجک۔ چو کور کو مارا وا۔ ہاں، گو تھپار جنشی ہے چا بچ کیچے۔ Can't give Jane any more time. Tenacious as ever, Troy, but this time you're in over your head. Just turn back now before you get yourself hurt. Or worse. تر مان، تر مان اتکگیں۔ آ کجا تر مان پیداک تازہ۔ یا۔ Follow the arrow. بیا، arrow رندا ہیں۔ You're too stubborn. You refuse to see the big picture here. You have no clue what's really going on. I tried to tell you, but you will not listen. Last chance, Troy. I can get you out of here alive. I can give you that same choice, Jane. Watch the minigun. I always admired your courage. اوکے، بریں، ایشی من آخری ہشدار شما دیگہ تو ترک کنے برے، ایشی گڑا زندہ مانے۔ اے ہمیشی ما ہمے فرصت تو ترا دیں۔ تسلیم ببے۔ آپی۔ بمر، مشین گن کاری من کر۔ منا ایل ایم جی ہے گوں۔ Far from it, believe me. شاید تو مشین گن چینچو تیر ما 110 دانہ درد نہ وا۔ باز ما بکن نمشتگا۔ Don't got time for this shit. تو من وتی کے ساتھ ایشے ما۔ Okay, divide and conquer. Case, left. Sev with me. اے من چپ برو نامرد۔ من تیو کرا دے۔ کجا برو؟ من تو چی کنم؟ ادا اگہ برو بلے ہوش۔ Case, I know you can hear me. Troy's made his decision. It doesn't have to be yours. عجب۔ You have a gift. Don't let it die here in the dirt. برو، من بڈت نہ کنے، من جنگ دیں۔ Man down. من نگندگا انچو پہ تیر جنگا۔ We can't change how this ends. Don't listen to her, Case. او تچ کجا اتکے؟ چی ہے؟ ہچ معلوم نہیں بابا کہ من چو روگاں وہ دیم ءَ دا۔ اے چی ہیں؟ تلے ہیں؟ تاریک ءَ پدا چو ہچ ظاہر ہم نہ بی۔ او نامرداں تلے ایر کتگ منی واسطہ۔ یو گوشی روشن کن لائٹا۔ یا ناورے شما۔ او گور کے میں واسطہ لے ایر کنے۔ اور بن بردا۔ ادا پورو جنگے بی۔ ہاں؟ اور دپیں۔ گپتی سے۔ I take it Dr. Goose appointed you here. I knew he would eventually let us down. But unusual circumstances make for unusual bedfellows. I'm sure you're well aware of that by now. آئی دست چی چو لرزگا۔ I respect you, Case. I really do. You put everything into your work. You're principled. You may not believe it anymore, but I am too. It's all just about perspective. The principles. اے، آفرین انجا۔ You're not that naive. Blind faith will only take you so far. They would kill each one of you given the open shot. We've both betrayed our masters, haven't we? اتکاں بچے۔ کجا؟ Easy, easy. Easy peasy, گپتی ہیں۔ Take me, kill me, Troy. There's nothing you can do to stop this. You know I hate being told what I can't do. من بگر بکش، بل تو چی داشت نکنے، یہ جریانی کہ پیش رو۔ With the guests. گپت انت بھئی۔ Jeder ist seines Glückes Schmied. Everyone is responsible for their own fortune. That includes Harrow. We don't know where that weapon went. I'll consider us lucky when Jane starts talking. Hop, hop, She'll talk, one way or the other. Count on it. Team آ گئے بھائی۔ We're on our way home and I can feel a giant guillotine hanging. خب، اے پارٹ ہم نے تمام کنیں، اے پارٹ ہم نے کافی ہیں، ویڈیو نہ لوٹے سک باز طولانی بہ کنیں۔ پیسا کہ ویڈیو تمام کنیں، اگر مئے ویڈیو تازہ گندگے، مئے ویڈیو لائک کنیں، کامنٹ پلے، مئے کانال یوٹیوب سبسکرائب کنیں، یک پیج ہیں وارتی نشتا، این ہم فالو داشتے بے کہ ویڈیو جدید کنیں، صحیح بے۔ تا ویڈیو بعد فعلاً۔